айтатын уақыт болды. Еріншектер елі. Еріншектер елі. Жүрдек етік. Севали, үйде қамалып отырмай, ойнасаңшы. Ия, Қараубектің су жаңа добы бар, бірақ ойнатқысы келмей. Менікі. Ал ойынбекке компьютер болса болды. Сыртқа шығып ойнағанды білмейді. Қайдан шыға келді? Тартып ал, тартып ал. Тәттібек болса түске дейін ұйықтайды. Қарны ашқанда бірақ тұрады. Ойнайтын ешкім қалмаған ба? Сұмдығай. Бірақ кімнің қолы үшін беретін білем. Отыра тұр, я? Бар үмітім спорты ғұста. Маған жәрдемін керек. Дуан баса. Маңызды бірдеңе болды. Бармасам болмас. Дуан бас мырза, нені шаруа? Я. Сел ме? Жоқ. Өрт пе? Жоқ. Зілзала ма? Жоқ. Найзағай ма? Жоқ. Тоғы тері аулаға шығып ойын қуатын бала қалмады. Не? Бұл не сұмдық? Дұрыс айтасыз. Аулаға шыққан ешкін көрінбейді. Есіңде ме, өткен жылы өзің бейсбол ойнауды үйретемін деп. Бала біткенде үйге тоқтат алмай әуреге түсіп едік ау. Мүмкін бейілді балаларды ойынға тартып көрерсің. Доп. Стефани допты натады. Допқа да ептеп ебім бар. Бәрекелді. Саған сенуге болатынын біліп едім. Маған ер. Бұлай қарай, спортықыз. Бүгінгі күнді спорттық ойындар күні деп, солай деп, жариялаймын. Олай болса барып, жаттығуға кірсейін. Стефани дренішті кім келмейді. Басқаларыңызды да. S-P-O-R Спор? Спор ғой. Жоқ, бұл спор да ку-ку-та-кус. Спорту-кус. Спорту-к. Спорту-ойындар? Шыркын айт.
қайран есіл күндер. Спортығы шоқта кереметет. Бәл ішеуден, шоколад шәрбәтін шүден жарыстар өтушеді ау. Қызық деп сон айт. Бірақ өкінетін түк жоқ ұзамай мақтым сыңған неменің әуселесін көреріміз. Менің өліп тапқан керемет жаңалығымның арқасында. Дес бермес жүрдегі етік алтым маң. Айналдым сенен баға жетпес қазына менің. Сарта сұрт, сарта сұрт. Сарта-сорт, ха-ха-ха! Сарта-сорт, сарта-сорт, спорту кустын көзін қорт! Қызықтың көкесі енді! Сарт бейнемді өзгертем! Тым қолыпайсыз, тым жұпына, тым қораш. Нағыз керегі міне осы, тамаша. Қане, бұлай, мәне? Уақыт болды ма, уақыт болды ма сағыт қанша? Осы әлгінде ғана сұрамап пен, кешір. Спорт оқыстың елді жоқ, ерек өнерін көргенше тағатым жоқ. Уақыт болған жоқ ба? Жоқ. Айтшы, жоқ. Сонда жыл сайын спорт оқыс спорттан өнер көрсетеме? Дұрыс айтасың, спорттық ойындар күнінде. Ия, болтырда ол керемет өнер көрсеткен дәлі мен сияқта. Сен құса бол құлаған жоқ. Ааа! Оу, дуан басы қой. Теледидарға қараңдар. Спорттық ойындар күні ашық деп жариялаймын. Спорттық ұс Аладоптың апшысын қуырмақ. Сонда бұл бақыт болды. Алақай! Оу! Түк өтпей! Тағы бір рет. Дайынмын. Сәлем, мұрза. Менің атым Саудыбек Роб, бақалшы саудагермін. Кешіріңіз, асықстау едім. Сізге мұнан да бір ой келіп көрпеді. Я прав, етігімен балсық жабысып, не бөк көткен өзі дегендей. Айтшы. Жоқ. Ал енді ше, ондай ой келген жоқ па? Достым ау, етікмен балсық жабысып, не бөк көткен? Ау, менің баратын жерім бар. Ия, әуелі етіңді тазылап берейін. Етік тазалағыш 6000 құрылғысы мен. Етіңізді беріңіз. Дайым болды, мұрза. Рахмет. Жолың болсын. Игіліңе кейерсің. Қош бол етек. Қош бол спортукус. Спорт оқыс? Сәлем, Стефани. Сондай қуанышты мұн? Бәрі сені таңға жайып өнер көрсетет деп күтіп отыр, ия? Қандай керемет? Мілем, дайын ба? Алаңдап тұрсың ба? Аздап алаңдау бар. Білесің бе, егер алдыңа бір мақсат қойып, содан нәтиже шығарғын келсе, ішке себің түгел болу керек. Қолыңнан келетіне сенем, ия? Рахмет, Стефани.
Сені жерге қаратпаспын. Кел, отыр. Спорттық ойындар күніне қош келдіңіздер. Спорттықыз! Алға! Алға! Ондағы ала доппен бізге қандай өнер көрсетпексің, Спорттықыз? Әуеде шеңбірек айналып тебем. Уау! Әуеде шеңбірек айналып тебет! Я! Ойынбек әуеннен әрле. Мақыл. Оу! Уау! Жарайсың, Ойынбек! Жоқ! Бұл саған әуен емес. Бұдан көрі салмақтырағы болса... Я! Дұрыс болды. Өнерін қашан көреміз енді? Қазір бастай ма? О, не болды? Не болды деймін? Аяғының асаулығы бар екен. Қымбаттым! Жоқ, құлап қалды. Ой! Кешіріңіз дуамбас аяғым ұрық берер емес. Сымдығай. Спортықыз, бойынды теңізді. Спортықыз. Спортықыз. Спортықыз, бойынды теңізді деймін. Теңізді, жүрші. Тоқта. Айтқан өнері осы? Олай емес, бұл арада бір күлтипан бар. Ия? Ия? Ендеше не тұрыс? Барып, көмектесейік. Ия, ия, жүріңдер. Бұл ағайындар. Жүріңдер. Спорттықтан құтылған екеміз, енді қалаға жаңа жәрдемші кердек. Өнер көрсетем дегендегі сау осы болды. Ия, солай сияқты. Ия. Секеңдеме, секеңдеме дей. Спорттықыз, не болды? Неге екені белгісіз, аяқтарым ырқыма көнер емес. Шешілмейтін түйін жоқ, Спорттықыз. Мен білем, жүріңдер. Қалайда бір амалын таппай болмайды. Ой! Таптым! Оның тұрғанда неден қорқасың?
Дұрыс айтасың. Басыға айтайық. Кеттік ендеше. Дуан басы мырза, қаланың жаңа жәрдемшісімен танысыңыз. Жалқаубек. Кесірбек Ропи, сен жәрдемші емессің ғой. Неге мәс пән кеуде тұсында әрпім бар, басында телпек, екті қызыл кездеме, я желбегей. Я жарайды. Жақсы, желбегей құрғыры табылмады. Бұл жаймата, бірақ желбегейге бергісіз. Бұған ерейс? Білмейін, спортукус келгендей болама. Спортукус? Айтып тұрғаныңыз әлгі. Қашаған аяқ байғыс па сонда? Енді оның барынан жоға. Көрсеткен өнердің сыйқы анау. Ұмыттыңыз ба? Өрінжбеңіз, жалқаушан. Мен... Жалқау бектеңіз. Башар демші болу үшін несте дейсіңдер? Спорттық ойындар күні болғандықтан өнеріңді ортаға сал. Спортукус солай істейтін. Спортукус солай істейтін. Оның жарасы жеңіл. Кейін тұрыңыздар. Иә. Адам, рахмет, рахмет, көп рахмет. Сирағында сосумен бәрі бітті ме? Аздап, сәтсізде ұшықта. Бірақ үлкен жағынан керемет болған мойындауға тиесіз. Енді бір жағынан спорты күшоқ болғандықтан... Менен басқа таңдауыңыз жоқ, сондықтан мен өзімді... Спорты күз қолыменде жүре алады. Міне? Я жүріп келет! Жүріп келет! Қане, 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 қане? Қане? Жарайсың, спортукус! Я ол қолымен жүріп келет қалам бар! Я, бәрі келді! Бізге мәс цирке бар! Саған уақытым жоқ! Қолмен жүруді оңай деп бедің? Спорттық ойындар күн үшін осыдан артық өнер бола ма? А? Айтшы! Ие! А? Дегенмен сөзінің жаны бар сияқты. Ие! Спорттық ұстанға жайып өнерінде көрсетсеңші бізге. Ие, көрсетші! Мейлі! Ой! Ие! Спортокустың өз етігі енді табылды. Ой! Менің етігім ғой. Жарқырап шыға келді. Мінекей. Ой! Вау! Рахмет! Қағын ау! Рахмет! Дайын біз ба? Дай! Бәрі келді! Керемет соқ! Керемет соқ! Бәрі келді спорт!
айтылмақ өнер осындай ақ болар. Рахмет, Стефани. Керемет! Үйе! Дәй, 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 би билесем ән айтамын өсті. Дәй, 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 деп ән салыптарымыз өсті. Құр отырмай келгенеге, жаның шықтарып сақнаны. Әнеге бәрекеті, жыр айналып Аллақтан ұрамыз. Бәріміз бірегеті, айналаны думан қыламыз. Фильмді ағылшын тілінен аударған Нағыз Қапшықбайұлы, дубляждың режиссері Шәрипа Сақтаған, дыбыс операторы Жамал Әбдіреш, дыбыс режиссері Ғалымжан Құдияр, Андрей Жилкин, Никита Фомин. Мәтін оқығандар Гүлнар Рыспай, Жанар Нұрболатқызы, Бейбіт Камаран, Абай Досжан, Азамат Шарғынов. Редактор Дәурен Берқажолы, Қазақстан ұлттық телеарнасы 2010 жыл.